Tengku Faris dah sedar dalam masa kritisnya. Awak kena fahamkan soalan ni pada Pakcik Asman dalam bilik penjara negara Selkasya. Lekas! Suami saya hilang ingatan. Benar adanya, Yang Mulia. Dengan pemeriksaan yang lebih detail, saya nak fahamkan lagi kasus ini. Tetapi untuk semasa ini, saya boleh fahamkan Yang Mulia Ratu untuk bersiap perbaiki kembali raut wajah Yang Mulia. Raja dah menderita luka bakar. Operasi plastik, dokter. Awak tak payah cakap panggil saya Ibunda Ratu. Kerana awak bukanlah anak saudara saya. Anak kesayangan saya, Faris, sedang dalam dekapan istri awak yang merawatnya dengan baik. Sekarang Bunda hanya bisa bermimpi kalau Faris jadi raja. Karena semasa habis pun dia tak akan bisa jadi raja. Ada satu orang lagi yang perlu kamu waspadai. Siapa dia? Ibu tiri kamu, Imran. Tengoklah, Imran, macam mana awak boleh melarikan diri kat tempat ni. Takkan ada sesiapa pun yang nak fahamkan keberadaan awak dari tempat ni. Tapi awak tak payah tercemas. Kerana kami akan siapkan show cuma-cuma untuk awak. Isteri awak dan anak saya Faris yang sekarang dah miliki rupa yang sama dengan awak. Baiknya awak biasakan diri awak di tempat ni. Buatlah diri awak nyaman. Kerana awak takkan punya waktu lagi. Awak akan habiskan masa awak ni di tempat ni. Awak faham? Ibunda selalu berpura-pura baik di depan kamu. Padahal sebenarnya Ibunda selalu benci sama kamu. Ibunda yang telah menyebabkan kecelakaan kamu. Dan dia juga hampir memisahkan kita berdua, Imran. Kamu benar-benar gak bisa percaya sama Ibunda. Semua niatnya selalu jahat. Bahkan Faris dan Paman ikut bersatu dengan Ibunda demi menjatuhkan kamu dari tahta. Mereka rela menghalalkan segala cara demi mendapatkan apa yang mereka mau. Demi Faris menjadi raja di Malaysia. Kamu lebih baik berhati-hati sama mereka. Karena aku gak mau terjadi apa-apa sama kamu. Aku gak sanggup untuk kehilangan kamu, Imran. Good afternoon, my lord, Your Majesty, Queen Isabella. I hope my lord is doing fine. Boleh saya periksa, my lord? Just for a moment. Jadi, kapan perban suami saya boleh dibuka, dokter? My lord making an amazing recovery. My lord recovers dengan cepat. I think perban wajah my lord boleh dilepas after 4 more days. Thank you, dokter. You're welcome, Your Highness Queen Isabella. Lelaki itu sungguh jahat. Saya benci pada dia. Saya benci! Alhamdulillah.
Cepat you berdua balik ke istana nih. Ay udah tak sabar menanti kehadiran you berdua. Iya Isabella. Ferdi, Bang Imran dan Isabella akan balik ke istana nih. Ay pun rasa bahagia Ferdi. Benar-benar kamu, Imran. Terima kasih, Dr. Pascal. Thank you so much for everything. It's my pleasure to have Your Highness Queen Isabella. Your Highness Queen Isabella, there might be some papers that you need to sign. Boleh ikut saya? Yes, of course. Imran, sebentar ya. Aku gak akan lama kok. Macam mana rupanya muka ini? Mas kena bercermin. Dokter, ada yang nggak beres dengan suami saya. Let's see what happened. Apa yang terjadi dengan suami saya, Dok? Dia bahkan tidak mengenali wajah sendiri. That's because he lost most of his memories. He couldn't recognize his face. That's why my lord is scared. Tapi jangan cemas. Jangan khawatir, my queen. I'm sure he will make a full recovery in a very short time. Mungkin aku harus bawa Imran kembali ke istana. Mungkin dengan begitu ingatannya akan cepat pulih. Sasya, di mana keponakan saya, Tiara? Hah? Ada apa ini? Ini kalungnya Tiara. Dia kasih kalung ini sama saya. Dia nggak pergi kemana-mana, kan? Hah? Permisi. Apa ada Pak Ardi di rumah ini? Ya, saya Ardi. Bapak ini siapa ya? Ini surat cerai dari Ibu Tiara. Ibu Tiara tidak ingin lebih banyak membebankan masalah ini. Maka dari itu, dia memilih untuk pergi. Dan dia menunjuk saya sebagai pengacaranya untuk mengurus masalah ini. Karena Bu Tiara
tidak ingin ada satupun orang yang mengetahui keberadaannya. Ferdi, Mas Seni akhirnya sebahagia karena Bang Imran dan Sabila udah balik. Aku juga senang kalau kamu senang, Fatimah. Permisi Tuan Putri Fatimah, Tuan Ferdi. Kereta yang mulia Paduka Raja dan yang mulia Ratu Isabella sudah tiba di depan istana. Saya nak pahamkan Puan Ratu Nona. Tengku Faris dan Puan Ratu Isabella sudah tiba dalam istana ini. Akhirnya saya akan nampak anak saya kembali. Jom Mustafa, kita sapa anak tercinta saya tuh. Bang Imran? Apa Bang Imran boleh ingat? Sesiapa ini? Imran, senang kali Bunda dah boleh nampak awak, nak. Stop di sana. Yuni. Jahat. Yuni perempuan licik. Jangan coba dekati I. Karena I tahu apa yang you nak pada I nanti. Macam mana awak ni? Saya adalah ibunda awak. Mengapa awak begitu benci dan marah pada ibunda sendiri? Jangan dekati saya. Sabila, bawa beli I. Puan Sri. Saya tak percaya dengan soalan ni. Macam mana Faris tu bisa lupa sama ibu dia sendiri? Apa yang dah berlaku macam tu? Saya dah nampak kebencian di mata Faris. Bahkan dia dah cakap bahawasanya saya ni licik dan jahat. Mengapa soalan macam ni dah boleh berlaku? Ini adalah hari yang paling saya nanti. Tapi sekarang anak saya sendiri dah berlaku macam tu pada saya. Puan Sri, tak payah risau masalah hal tu. Kerana mungkin saja ada seseorang dengar cakap Puan Sri. Saya tak boleh gerak sikit pun kat istana ni. Ada apa, Imran? I rasa dah tak nyaman sebenarnya. Perlakuan Bunda Ratu tadi. Ibunda memang pantas mendapatkan perlakuan seperti itu, Imran. Dia sudah hampir membunuh kamu berkali-kali. Dan dia bisa melakukan itu lagi. Aku nggak mau terjadi sesuatu sama kamu, Imran. Karena aku nggak mau kehilangan kamu. Dan kamu tahu itu. Yes, I know that, Sabila.
Faris sedang menyaruh sebagai ayah. Apakah Isabella ada boleh rasa yang berbeza dengan dia? Bahwasannya yang bersama dia sekarang ini bukan ayah. Laki-laki itu sungguh hina. Ayah rela dia sentuh si Isabella sedikit pun. Ayah akan membunuh dia di masa ayah berkeluar dari tempat busuknya. Kita dah lalui banyak masalah sekarang. Lagi ada buat you menderita. Tapi you kena kuat sekarang. Iya, Imran. Aku akan berusaha untuk selalu kuat demi kamu. Air ke you benar sebenarnya. Bunda tu dah jahat sama kita. Ayah tak boleh terlalu percaya lagi. Terima kasih sebenarnya. You selalu ada di masa ayah tak ingat sikit pun. Terima kasih. Aku akan terus bersama kamu, Imran. Kenapa aku merasa ada yang beda? Aku nggak merasa seperti lagi dipeluk sama Imran. Mustafa, lekas awak cari tahu apa yang dah berlaku pada Faris. Dia tak boleh berlakon macam tu. Saya ni ibu kandungnya. Baik, Puan Sri. Saya rasa ada hal pelik selepas Bang Imran mengalami kemalangan tuh, Ferdi. Ada hal yang tak kena masa dia masuk ke living room tadi. Dia berlakon macam kali dia pertama masuk ke istana ni. Bahkan cara dia cakap pada Bunda pun sangat berbeza. Meskipun Bang Imran benci sangat pada Bunda, kan tapi dia tak pernah berlakon teruk macam tu. Aku akan ngomongin masalah ini sama Isabella. Soalnya cuma Isabella yang biasa aja suruban Bang Imran. Tunggu, Ferdi. Aina ikut bersama you. Isabella, apa yang dah berlaku pada Bang Imran? Apa sel dia jadi pelik macam tu? Imran kehilangan ingatannya gara-gara kecelakaan itu, Fatima. Dia sama sekali nggak ingat tentang masa lalunya. Dan dia nggak ingat apapun tentang kita. Apa? Faris dah hilang ingatan? Pantas saja dia ada berlakon macam tu pada saya. Pastilah perempuan jalanan tu dah racuni Faris punya pikiran. Kita harus buat ingatan dia tu balik. Kalau tak, Faris tak akan ada gunanya lagi bagi kita. Dia hanya jadi laki-laki yang lemah macam Imran tu. Bukan macam dia dulu yang selalu kuat hatinya. Kita harus lakukan suatu soalan, Mustafa. Saya tak ingin semua usaha ini sia-sia. Mustafa, awak kena lakukan satu soalan pada Isabella. Urus perempuan jalanan tu agar dia tak usik saya saat mana saya nak jumpai Faris. Baik, Puan Sri. Saya kesal melihat wajah saya sendiri.
Maafkan saya, Dausik Masarehat yang mulia Isabella. Saya datang nak pahamkan bahwasanya Paduka Raja Pangeran Imran belum boleh untuk tangani segala macam perkara di dalam kerajaan untuk sementara ini. Masa ini yang mulia Isabella tangani segala macam perkara di dalam kerajaan. Aku nggak seharusnya ninggalin Imran sendirian sekarang. Tapi aku juga nggak punya pilihan lain. Urusan kerajaan ini nggak bisa ditinggalin begitu aja. Bagus, Isabella dah bertolak dari bilik itu. Sekarang adalah masa bagi saya akan buat Faris sedar pasal siapa dia sesungguhnya. You lagi? Apa yang you buat ke bilik ini? Isabella mana? Tenanglah nak. Bunda datang nak fahamkan pada awak sesiapa awak ni sesungguhnya. Bunda nak berikan satu soalan pada awak. Tu boleh bantu awak ingat kembali masa lalu awak. I tak mau satu perkara lagi dari you. Sekarang you keluar dari bilik ini. Atau I panggil Monica. Aku belum bilang Imran kalau aku mau pergi. Gimana kalau Imran butuh apa-apa dan aku nggak ada? Aku harus bilang dulu sama Imran. I dah cakap sama. Lekas pergi dari bilik ini. Tolong dengarkan cakap Bunda dan izinkan Bunda untuk bantu awak ni. Bunda ni adalah ibu kandung awak sendiri. You ni cakap dusta. Kalau you ni bukan I, tak ada yang berani ibu kandung itu coba bunuh anak istri. Faris sungguh-sungguh berfikir dirinya adalah Imran. Dia tak fahamkan satu soalan pun pasal masa lalunya. Saya tak boleh biarkan perkara ini berlaku. Awak harus fahamkan sesiapa awak ni sesungguhnya. Tengok foto-foto ni, Faris. Tengok. You lekas pergi dari bilik ini. I tak mau lihat laki-laki itu. Cepat! Imran, apa yang udah terjadi sama dia? Aku harus ngeliat Imran. Tunggu sekejap, yang mulia Ratu Isabella. Hal kerajaan ini karena segera ditangani. Masalah suami saya lebih penting buat saya. Isabella, bawa dia keluar dari bilik. Bawa serta dengan dia. Cepat, cepat. Foto itu, apa maksudnya? Bawa Bunda Ratu keluar dari bilik. Lekas, Isabella. Ayo, Bunda. Apa yang udah Bunda lakuin? Kenapa Bunda nunjukin foto-foto Faris ke Imran? Bunda sengaja mau nyiksa Imran karena Bunda tahu Imran sama sekali nggak suka sama Faris. Dan sekarang setelah Imran hilang ingatan, Bunda sengaja nunjukin foto-foto Faris untuk membuat Imran kesal, iya kan? Isabella, lebih baik sekarang Bunda jauhin kamar saya dan Imran. Kalau Bunda tidak mau saya melakukan hal-hal yang nggak pernah Bunda bayangin. berani betul perempuan ni dah ancam saya. Dia fikir kerana dia dah jadi ratu di negeri ni, maka dia boleh berlaku macam itu pada saya.
ini sungguh tak paham dengan Bunda Ratu saya. Kenapa dia menunjukkan foto-foto laki-laki itu? Yang ada benci sangat. Ibunda tahu, Imran, betapa kamu membenci laki-laki itu. Dan dia sengaja menunjukkan foto-foto itu untuk membuat kamu kesal, Imran. Sudahlah, kamu nggak usah mikirin ibunda lagi. Sekarang waktunya kamu minum obat. Jangan tinggalkan Isabel. Enggak, Imran. Aku nggak akan pernah ninggalin kamu. Aku nggak akan pergi kemana-mana. Gimana ibunda bisa tahu kalau Imran lagi sendirian di kamar? Kebetulan banget di saat aku keluar dari kamar, ibunda langsung datang dan bikin Imran jadi gelisah. Mudah-mudahan aja ibunda nggak akan lakuin hal-hal yang aneh lagi sama Imran. Entahlah Fatima, apa yang Nak Isabella pikirkan tuh. Namun hati bunda ini rasa sakit sangat. Karena Isabella dah cuba racuni fikiran Imran untuk benci pada ibunda. Isabella tak sampaikan sisi baik ibunda barang sikit saja. Semasa ni, ibunda dah berubah tu Imran Fatimah. Ibunda ni sayang sangat pada Imran. Isabella tuh tak patut buat hal macam itu pada bunda. Hanya Tuhanlah yang faham dusta apa yang Isabella kisahkan pada Imran. Hingga ianya membenci bunda amat sangat Fatimah. Udahlah bunda, tak payah bunda sedih macam tuh. Ayah akan cakap pasal nih pada Isabella. Karena Isabella tak patut buat hal macam itu pada bunda. Aturkan hormat kepada Yang Mulia Raja Isabella. Selamat siang, Datuk Iksan. Selamat siang, Yang Mulia. Pasal apa yang dah berlaku hingga Yang Mulia bertolak temui saya? Karena sebaiknya Yang Mulia kenal calling saya atau titahkan penjaga untuk hantarkan saya untuk temui Yang Mulia. Kerana saya tak ingin usik Yang Mulia yang tengah lawat Yang Mulia Raja pada saat ini. Saya datang ke sini karena surat perintah yang berisi kalau saya harus mengurus kerajaan sementara Yang Mulia Raja sedang sakit, Datuk Iksan. Lalu kenapa sekarang Datuk Iksan malah ngomong seperti itu? Mohon ampun Yang Mulia Ratu. Namun saya tak pernah salinkan surat perintah macam tu. Lalu siapa penjaga yang memberikan surat perintah itu untuk saya? Ya Allah, apa yang terjadi pada suamiku? Mengapa aku selalu merasa pelukannya sangat berbeda? Kenapa aku juga merasa gelisah kalau aku berada di dekat Imran sekarang? Ampun Yang Mulia Ratu. Pasal apa yang harus saya perbuat dengan soalan ini? Datuk Iksan, periksa seluruh isi istana. Cari penjaga palsu yang mungkin saja menyusup untuk mengelabui saya. Setelah itu, lekas kabari saya. Baik, Yang Mulia Ratu. Tunggu sekejap Isabella. Fatimah? Ada apa Fatimah? You tak patut buat hal macam tuh. Apa maksud kamu Fatimah? Aku benar-benar nggak ngerti. Aida paham apa yang you udah cakap pada bunda. Itu
Untuk apa ya buat hal macam itu, Isabella? Dia udah coba cuci pikiran Bang Imran untuk benci pada Bunda. Demi Allah, Fatima. Aku nggak pernah mencoba untuk mencuci otak Imran. Aku hanya mencoba membuat suamiku lebih waspada. Karena sudah banyak masalah yang menimpa kita. Dan apa kamu lupa? Kalau ibunda juga ikut terlibat. Sekali lagi, aku hanya melakukan apa yang bisa aku lakukan untuk menyelamatkan hidup Imran. Aku nggak mau kehilangan suamiku, Fatima. Akan tapi you tak ada hak untuk jauhkan Bang Imran dengan Bunda. Difahami, Isabella? Sekali lagi aku bilang sama kamu, Fatima. Aku hanya mencoba menyelamatkan Imran. Dan apa menurut kamu ibunda yang sudah melakukan percobaan pembunuhan berkali-kali lebih punya hak daripada aku? Istri sah dari Imran yang sangat mencintainya dan rela mengorbankan apapun demi keselamatan hidupnya. Begitu, Fatima. Isabella, kamu apa-apa? Aku udah gak tahan lagi, Ferdi. Aku minta tolong sama kamu. Kasih tahu sama Fatima. Jangan lagi ikut campur masalahku dengan ibunda. Aku melakukan itu semua karena aku nggak mau Imran dalam bahaya, Ferdi. Imran pasti mimpi buruk. Aku harus cepat ke sana. Sekali lagi aku mohon, Ferdi. Aku marah sama ibunda. Karena ibunda ngasih lihat semua foto-foto Faris di depan Imran. Padahal sudah jelas. Dokter Pascal melarang aku melakukan semua itu. Imran, tenang, Imran. Kamu cuma mimpi buruk. Aku ada di sini, Imran. Aku selalu jagain kamu. Jangan tinggalkan Isabella. Segera tinggal dalam bilik ini. Jangan khawatir, sayang. Ya Allah, apa yang terjadi pada suamiku? Mengapa aku selalu merasa pelukannya sangat berbeda? Kenapa aku juga merasa gelisah kalau aku berada di dekat Imran sekarang? Aku mohon, kamu jangan ikut campur sama keputusan Isabella. Putusan pasal apa? Pasal dia larang Bunda untuk lawat Bang Imran. Saya tahu, you mesti bela dia. Kamu nih, istri aku. Aku bersumpah, aku nggak berpihak sama Isabella. Fatima, aku yakin. Aku kayak gini karena aku tahu Isabella pingin Bang Imran kembali lagi dulu. Fatima, Isabella adalah istri Bang Imran. Saat ini, dia yang paling berhak untuk dekat sama Bang Imran. Namun Ferdi, Fatima, aku minta tolong sama kamu. Dengerin kata-kataku. Kalau kamu pingin Bunda tetap tinggal di sini, kamu harus jaga emosi kamu. Karena aku yakin Isabella akan ngelakuin apa aja demi Bang Imran tenang, termasuk ngusir Bunda. Macam mana, Fatimah? Apakah awak dah berjaya untuk fahamkan Isabella soalan ibunda yang nak lawat Imran? maafkan I, Bunda. Apa maksud awak ni? Baik, Bunda, tenang. Tahan emosi Bunda. Karena apabila Bunda buat kecoh lagi, Isabella boleh saja loh Bunda dari istana nih. Demi tengok Bang Imran berehat dengan tenang, Bunda.
Mana anak saya, Faris? Terukah keadaannya Mas ini? Saat ini, Pak Asman boleh berlega hati. Karena Tengku Faris sudah berhasil melakukan operasi plastik. Mas ini wajahnya sudah berubah, selayaknya Tuanku Pangeran Imran. Namun, ada soalan lain. Apa lagi? Tengku Faris sudah kehilangan ingatan. Puan Ratu Norma pun tak berjaya untuk menemuinya. Karena Yang Mulia Isabella selalu saja melindunginya. Saya pun sudah coba untuk menemui Tengku Faris, namun tak berjaya. Macam mana pasal ini boleh berlaku, Mustafa? Pasal ini datang kerana Puan Ratu. Lekas pahamkan beliau. Saya nak bercakap soal ini, Mustafa. Baik, Pak Asman. Segala kisah yang dah saya susun tak boleh gagal. Halo? Macam mana semua soalan terus boleh datang beruntung macam ni? Awak dah buat kekecohan dengan susun kisah kecelakaan kereta macam tu, Norma. Asman? Selayaknya masa ni yang boleh menderita adalah Imran. Bukanlah Faris. Sangatlah teruk masa ni. Kerana ditambah Faris dah amnesia. Asman, sudahlah. Jangan awak ungkit kesilapan tu lagi. Semua hal ni dah terlanjur terjadi. Okey. Semasa ni, awak urus saja pembebasan saya dari saya ni. Sesudah tu, saya kena urus semua kekecohan ni. Norma. Asman? Di mana Imran? Pintu ruangan koleksi ini kok terbuka? Padahal jarang banget ada yang masuk ke situ. Ada siapa di dalam? Imran, kita lebih baik masuk ke kamar sekarang. Sorot matanya bikin aku takut. Itu bukan sorot mata Imran. Rasanya aku kenal siapa orang yang sering menatap aku dengan sorot mata seperti ini.